Parmusik nami, asa hujalo hami bagasan pikir roha ni anak boru nami karinana. Bang molo beken gendang simbak-simbak idi. Oke, dua, dua. Tua nami, parmusik nami, pande nami. Ue poli. Lias ate, lias ate nang i tengah bulunganta. Sibon ni ari baridi ngo pasangap hami kene pande nami marketeken napuran penter. Kumarna i dekat alu-alu nami pe bari ngo pasahat kene Tuhan si markuasa. Kumarna i ala mamulai nama ulaon di bagasan pogu ni alaman ma, ulaon ni partua nami di bagasan marpangidoan mandahi kene marmula si marandal molo beken gendang mula-mula idi. Asa marsembah hami mi Tuhan si markuasa. Bagi ma raja sipantasna sian gendang hula-hula si lot di bagasan tingki on, beken gendang sembah idi. Asa mangaliat si mende, mangaliat si marandal, terlebih i partanading ni orang tua nami enda. Sebelum hupangido hami gendang na dapot, molo engke nah mangaliat ngo hita. Dok ate nami, molo ke nami parpodi mo ti, parpodi mo ken ala situasi tempat. Nian sandalanan ki ngo hita sian mangaliat en karina. Cuma molo pe tung hami angka hula-hula ndene karina na markakakuangi sian, sampang ma tong ndeke boru nami da. Parjolo tong ai hita nan ro misen, kuliling. Tolu kali. Sinai ma parjolo nan. Buka jalan sedikit, Pak, ya. Kau di depan, Pak, nanti bawakan rombongan. Liat hami mangaliat si mende si marandal di bagasan ulaon nami sadari on, baen molo gendang liat-liat. Ikutin kita, ikut kita ya, tunggu sabar. Iya, kembali ke tempat masing-masing. Kembali ke tempat masing-masing. Jua, jua. Asa du tinola bage tertib acara si bonidi. Asa marsiuk-siukon hita na marangkup anggi. Terlebih moi sada kentaki i bagasan katika inda perbekat ni orang tua. Dalanna bage antong, bage mulak muse si bonini, kongo udur genari. En muse suyuk-suyuk. Mulai monan Impung Sintian nai, soh mi anakmu. Bakune montrik na sa dapot karina. Habis tonga meruduton monan bagi karina da, soh mi angka duka-duka ndene. Jadi permusi nami. Ue, bo. Asa marsiuk-siukon hami na marangkup anggi, hami angka na marsiabeltek, bang mulai gendang-gendang siuk-siuk ini. Jadi boti mo, mantahi kene anak boru nami karina. Mulai tanggal poguna i songon mekor pogu dengket karina. Na margerar boru nami, sangkat mo tingki mantahi kene boru nami. Tung sembah-sembah nami pe sai bakin kami mantahi ke kula-kula nami. Pedas ma ukur ndene, na laho manjalo mamasu-masu kami angka boru ndene. Asa pihir tondi nami, nang bagi ma orang tua nami, sai sehat-sehat karina. Ias ma ukum nemu, tonga namin. Jumolo, marhitehon bagen, asa diloi ke kami boru ndene. Asa anggiat mo ibere Tuhan baen ndene, kesehatan karinana bapa nami, engket inang nami, manang bagi dengan sibeltek nami karina. Lias ate. Kaka nami ndai, mandahi kene raja ni kula-kula nami, kami sian boru ndene, mula pe bagian ni bagas percenter nami. Kami hanya patuduhkon api ngo. Talot pe bagi di ibagasan pangurupi nami nahan ibagasan bulan en. Karena anggo koordinasi kami engket kalak Silih Pamelda, karena kebetulan bue deng ma ngo boru kami, boru ndene i dalan deng, dohot ate nami mula pe bagian bagasan ketika en, tah hanya kusuyuk kami ke, barang pe kusumbah kami, mala tarenget ibagasan pangurupi nami ibas bulan en, huakap nan mo, hupasahat kami mandahi kene raja ni kula-kula nami. Jadi ibagasan ni pande nami, kumarna naeng ro ngo kami na laho kisembah-sembah, kisuyuk-suyuk ibagasan raja ni kula-kula nami ibas ketika en. Asa dohot ate nami, baen kene mo gendang na mardomu misi. ate nami, asa makin sakat angka tangiang nami, sodip nami, ro ma hami laho mamasu-masu kene angka anak boru nami marhitehon tatak. Kumarna i, baen ke ma barisan ndene, asa boi hami ro kula-kula ndene mandapothon kene anak boru nami, baen ke barisan. Boi ngo manggendang so misa do, na pagendang ke lapis dua. Oke. Jadi bagi mo mendahi pande. Asa hupasu-pasu hami anak boru nami on karina marhitehon tatak nami. Baen ngo lebeken musikna pande nami, njuah-njuah bapa, njuah-njuah nange. Njuah-njuah bapa, njuah-njuah bapa, njuah-njuah hita karina, njuah-njuah momo raduna, njuah-njuah hita karina, njuah-njuah momo raduna. Dono dongan sipatu huma, parturangan situtur ida, marsaga ari mo hita karina, mangidohon sodip partuanta. Marsada ari mo hita karina, mangidohon sodip partuanta. Ro mo hami mendahi kene lena, mangidohon sodip mende. Ro mo hami mendahi kene lena, mangidohon ajar mende. Rimo nami, rimo Simungkur lena, rimo nami, rimo Kejar. Mendahi kene Silotungkur Kulepan, hami endeng man ajar. Njuah-njuah nange, njuah-njuah bapa, njuah-njuah hita karina, njuah-njuah momo raduna, njuah-njuah hita karina, njuah-njuah momo raduna. Iko inang si Mirahira, mandirakoman mandirakomu. Mari, mari ma ho hudilo, ulang ho mbiar, ulang ho mela. En mo meam-meammu sinaru manuk, kite-kiteku di mata odang. En mo meam-meammu sinaru manuk, kite-kiteku di mata odang. Iko inang si Mirahira, mandirakoman mandirakomu. Mari, mari ma ho hudilo, ulang ho mbiar, ulang ho mela. Situang, sipononga, siampun-ampun, ampun ni tondi. Situang, sipononga, siampun-ampun, ampun ni tondi. Iko inang si Mirahira, mandirakoman mandirakomu. Mari, mari ma ho hudilo, ulang ho mbiar, ulang ho mela. Talogin ho tersenggan, tersendia i kayu rurung le i liang batu. Ihir mo tondimu lenang, Jadi bagi ma mendahi parmusik nami, hasangapon sumerandal, mendahi hami na marhulahula marberru i bagasan ulaon enda, baen ma pande nami sakat-sakat na i. Ndene, engket bere ndene, ibas pikir roha nami. Asa bage hata situatua i ma mandokkon. Antong-antong buah ninna, buah na sasamen. Tong oda pe kade di luat nami. Ulang kene kadean karinana angka raja ni hulahula nami. I bagasan i, isen, mula pe bage nandoro. Tarpasahat hami, i bagasan katika en, i ma na gabe ganci eluh nami. Na paberkathon hita partuanta en ma i bagas na parsiajapan i. Asa dok ate nami partua nami, mendahi kene raja ni hulahula nami. Ia mula hami, taho oda pe lot sibaginan, tapi harap kene ma hami ibas gogo i. Asa i bagasan ni karinana, bage hata nami, hulahula hami sekali nai, bage hata situatua na mandokkon. Sukarame ma ninna urukna gedang, tanona iabat roben. Sai masih mo ate Tuhan mendahi hita karinana. Ibere mo mendahi hita umur, janah ulang mo hita kade-kadean. Terlebih mo mendahi kene raja ni hulahula nami, asa lot karinana na nangko mangajar-ngajari, angka mamereken pedah maradophon hami. I ma lebe hata nami mendahi kene raja ni hulahula nami. Hami beru nai. Hupasahat hami ranan en mendahi dengan setebel hami, dengan beru hudokhon hami, tengah-tengah huta en. Ia, ise hita si kibaen rana. Sada hatata. Lias ate. Pertama sekali, hami mendahi kene karina hulahula nami, Bolang Manalu margana. Ro hami hulahula nami, di ke i parlaos halak puhun en, en mo hami hulahula nami, bere-bere nene, angka ibebere nene, na i huta en. Taho oda pe sedikit terbere hami hulahula nami. Ba sandok, doa mo sibereken kene mendahi hami, asa juah-juah hita karina i parmeninggal pun en. Jadi bagi mo pun, selamat jalan mo tuhu idokkon hami mendahi ke pun, selamat tinggal mo hami karina angka bere-beremu, angka ibeberemu. Mudah-mudahan karina keluarga cepat terapul. Bagi mo hata si boi idokkon hami bas paksa en pun. Lias ate, juah-juah. Juah. Karena naeng mo hami pasahathon siluah nami. I ma raja ni hulahula nami, asa baen kene mo gendang na mardomu isi. Hita sikelilingkon tolu kali, baru siserahkon mendahi halak en. Naeng ro ma hami nalangko kisembah-sembah, kisuyuk-suyuk raja ni kula-kula nami. Asa anggiat ma ipodingkon na en, hami parboru ni raja ni kula-kula nami, tangkas hami dapothon pencarian ma ipoding en, terlebih ma hamu raja ni kula-kula nami en, asa anggiat ma hamu denggan ngolu i bagasan markinijuah. Baen kene ma gendang sembah i. Hita ma ro kisembah kula-kulanta. Ro ke mandapothon hami karina angka raja ni hulahula ndene. Na paduahon i patupa kene ngo pangurupi ndene, silih nami, tulang nami, namboru nami karinana, i taringot parberkat ni orang tuanta enda. Kubernan i di, secara pribadi kami manang pe keluarga besar daripada pompar ni Ompung Rizky, oda terbalas kami marhitehon sibaginan. Tapi pos ngitongon nami manjolon ke ni ari enda marhitehon sodip nami. Ndai ke karina anak boru nami, mijolon ke ni ari en, pedas mo tangan ndene mencari. Kane bahen kene imo menjadi. Asa ro mahan pangasangan ke nami kene karina anak boru nami. Imo tuhu. Kubernan i di bagas ketika enda pe ala anggo ro ke mandapothon kami anak boru ndene. Marhitehon tatak sembah-sembah kene kami hulahula ndene. Kami pe tong hulahula ndene, pantas ngo ro lako kipasupasu kene marhitehon tatak. Kumarna i mendahi kene perkebas nami, asa atur kekin mo perjambaran mendahi beru nami, baen ke dua. Dua da. Tolu? Oke, dia sate mo. Tolu. Jadi bagi terlebih mi anak beru nami sinikuta en, kami bangga kalohon. Huida kami bagasan perceritaan partua nami deket beru nami sangat luar biasa. Lias ate mo, tanda ngo kita secara kesukuten. Terlebih mendahi orang tua nami en, karina ulanna, karina ulanta, mulai perberkat ni inang nami, somi perberkat ni bapa nami en, tongo iurupi riteken gegoh dohot sibagiden. Kumarna i di panjang umur ndene karina amangboru nami, namboru nami, turang nami si lot di kuta en, talot pangasangankon nami maritekan gegoh dohot pe angka pangurupin. Kumarna i ro mo kami, laho pasahatkon pasu-pasu nami, maritekan tatak nami, sampang mo tongon ndene karina anak beru nami. Raja ni kula-kula nami. Kami karinana, baen mo leweken gendangna si mardomu misi. Kami terlebih ma mendahi raja ni kula-kula nami en. Asa ta tua mo mendokkon, tupa simarpara marbuah dan parira. Rupa Tuhan Debata, juah-juah hita karina. Baen ke gendang hasangaponna. Molo i bagendari. Na tape kita marbona ni ate, tapi Tuhanlah selalu menyertai kita, memberikan kesehatan dan kekuatan mendahi kita boi jumpa i bagasan tingki on. Enda mo kami ise enda ro, kan dengan Sibeltek ndene nai. Pinempar kalak empung, keluarga Empung Jannes. Ise kami roh karina. Na tapi tahlot deng pe si so boi roh i bagas tingki en, ya halangan mende mo karinana i. Jala isen molo ipupulung kami sebagai beras pihir kan kami nai, kita keluarga Empung Jannes, roh kami isenda, sambut ke mo kedatangan nami, na tapi oda boi kades bereken kami dengan penuh rasa sukacita nami di dalam perlaus ni kalak mamboru en. Oh, dekat lok ma kepeken dengan Sibeltek kita i kuta nai. Sipitu Bapa, karena oda boi roh isenda. Jadi tung bagen pe pemereken nami, dedahan nami, eda nami, karina ke keluarga, sikudapet kami, penempar ni kalak mamboru enda, sampang mo ate ndene menjalo i di karinana, sehat-sehat kita, jana sada kata mo kita karina i podi ni ari enda. Kene pe karina dedahan nami, eda nami, sada mo rana ndene, sada mo tuktuk ndene, laho peberbakken bapanta enda, asa i podi ni ari, makin terberita, kalak mamboru enda, dekat namboru, singgo jumolo tataruhken indi. Inilah kata, kan kami nai, lias njuah-njuah banta karina. Karina kempu nami. Isenda ke beras pihir si hupasahat kami mendahi kene. Asa anggiat pihir tondi ndene. Na laho mengulaki sula ndene, memikiri pemikir ndene, ai padaoh mo mendahi kene ai sakit. Asa murah mo rejeki mendahi kene, i pas bagasan penadingken ni abang en. Jadi kami pe orang tua ndene, dengan Sibeltek ndene, sai anggiat ma mo bagi. Njuah-njuah kami, njuah-njuah karinana, dukak-dukak nami. Jadi mengkatengku kata nami, asa mendahi kene permusik nami. Naeng hupasahat kami mo beras pihir en, mendahi dukak-dukak nami. Asa baen kene mo laguna pihir mo tondimu. Iko inang si mirahira, mandirakoman mandirakomu. Mari, mari ma ho kutenggo, ulang ho mbiar, ulang ho mela. En mo meam-meammu sinarumanuk, kite-kiteku di mata oda. En mo meam-meammu sinarumanuk, kite-kiteku di mata oda. Iko inang si mirahira, mandirakoman mandirakomu. Mari, mari ma ho kutenggo, ulang ho mbiar, ulang ho mela. Situang, sipanonga, siampun-ampun, ampun ni tondi. Situang, sipanonga, siampun-ampun, ampun ni tondi. Iko inang si mirahira, mandirakoman mandirakomu. Mari, mari ma ho kutenggo, ulang ho mbiar, ulang ho mela. Salot ito tersengga, tersetia di kayu rurule, di liang batu. Salot ito tersengga, tersetia di kayu rurule, di liang batu. Mandirakoman, mandirakomu. Mari, mari ma ho kutenggong, ulang ho biar, ulang ho mela. Situang, sipanonga, siampun-ampun, ampun ni tondi. Situang, sipanonga, siampun-ampun, ampun ni tondi. Iko inang sinirahira, mandirakoman, mandirakomu. Mari. Oh, minumanna ninna, minumanna. Bah ke misen. Enggo tisampang mo tonganta, tung pe rumangna en. Enggo, asa jalo sakat-sakatna i. Saka si Marandal, baen mo pande nami gendang sakat-sakatna i di. Horas. Horas. Oke. Nami haha anggi doli nami, marga Manalu na di luat on dohot na luat na dia pe taho, sama tingki hamuna para sidoli nami. Asa hujalo hami bagasan pikir roh ni dengan sebel marga Manalu sini lo di bagasan tempat tingki-tingki, baen mo lebeken gendang simbak-simbak i. Kami berdukacita di parmonding ni bapatua nami di bagasan tingki on. Sidohonon nami tu abang nami lumobi pomparan ni bapatua on. Turut do hami berdukacita. Na baru pe tapaborhat omakta omaktua. Saonari nunga mangihut bapatua on. Sandok martangiang ma hita tu Debata, asa tumibu tarapul pamingkirionta, jala dipasupasu Tuhan saluhutna hita pomparan ni bapatua on. Songon i ma patujolo hata sian hami. Asa songon i pe annon di turut berdukacita nami, otik so sadia pe na hupatupa hami mardompakkon hamu hasuhuton bolon. Asa songon nidok ni situatua ma dohonon nami, titi inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi hupatupa hami manumpahi ulaonta di bagasan tingki on, ba sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Jadi songon i ma tu jolo sian hami hita na marhahamaranggi. Hata on. Na turut do hami mardukacita, i ma di parborhat ni natuatua na tahaholongi on. Marhabot ni roha hamu angka raja ni dongan tubu. Hami pe tong dohot do hami marhabot. Jadi singkatna i do, di saluhutna angka naung taulahon i, tarlumobi ma di Tonggo Raja. Tangkas do i diboto hamu, tangkas do ibereng hamu. Ahu ma na tading dapotonmuna di hutanta on. Jala na so tolap ni gogongku angka raja ni dongan tubu, huulahon do boha angka singkop ulaonta i. Jadi di partingkian on pe molo torop so piga pe hami nangkin na ro manang na jongjong di partingkian on, las ma rohamuna ate. Gabe amang, gabe. Ndang na ala ni godang ni sipatupaonnami asa ro hami mandapothon hamuna. Alai i do dalanta na marholong marsihaholongan di angka na mardongan tubu. Suang songon i nang dohot di angka boru berenta. Hutogihon hami do nasida. Jadi molo pe nangkin songon on partordingnami saluhutna angka dongan tubumuna di parmonding ni natuatua on. Di angka sibaenon ni tangannami na so sadia i, sahat ma tong songon hata ni natuatua: Jolo tiniti ma asa tinopa golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe annon na tarpatupa hami angka dongan tubumuna, Tuhanta Debata ma na manggohi pasuasuna. Ima tutu. Asa niris ma timbaho, binaen ma i tu sisalean. Horas ma antong hamuna dongan tubunami na manjalo, songon i ma nang di hami dongan tubumuna na mangalean. Ima tutu. Jadi songon i nang di hamuna, amangborunami, namborunami, boru Manalu nang angka rombongan dope, pasahat hamuna pangkataionmuna tu angka hulahulamuna manang dongan tubunami partingkian on. Hupasahat hami partingkian on tu hamuna, borunami. Saluhutna angka raja ni hulahulanami, dison ro do hami sian boru, bere, ibebere, baik pe na sian luaran dohot na tinggal di huta on, bahwa songon na pasahathon turut berdukacita do hami, i ma di panading ni ompung na hinaholongannami on. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sai ditumpak Tuhanta ma tutu tu hita angka dalan ni pasupasu, tibu tarapul angka rohamuna, asa unang lam marlarutlarut di hamuna angka kesedihan. Jadi tung na so sadia pe annongan songon ganti ni songon ilu maneteknami manang ganti boras ni pir sian hami borumuna, bere, ibebere, ba las ma rohamuna, ndang na pola ahanami on berengonmuna, holan haroronami pe halashon hamuna. Gabe, amangboru, gabe. Asa songon nidokkon ni na matua ma tutu na mandokkon, sititi ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung otik pe annon so sadia na tarpasahat hami angka pargellengonmuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu, amangboru. Asa dibuat ma inna boras, dibaen ma tu pinggan pasu, horas ma di hita saluhutna, Tuhanta Debata ma na mamasumasu. Ima tutu, amangboru. Molo hita na maragama, adong do idokkon Tuhan i, aha inna. Parjolo i ma Tuhan i manompa langit on, onom ari do rate. Jadi i ari papituhon i, malas ni roha. Jadi molo di jolma, 60 taon ma hita jolma, onom ari ma di Tuhan manompa langit on dohot saisina. Denggan ma sude ditopa Debata. Di ari papituhon i, i ma malas ni roha ma Debata mandok mauliate. Songon i hita manusia, apalagi simatuanta on, amongta on. Molo hubereng di pelajaran nangkiningan umurna nunga 96. 96 taon. Tentu tidak perlu lagi kesedihan, bersukacitalah. Karena Tuhan menciptakan langit dan bumi ini cuma enam. Jadi molo nunga pitu hal malas ni roha do, hita pe mandok mauliate ma hita tu Tuhan i, ala sahat dope i ma amanta on sahat 96 taon. Kesedihan tidak ada lagi. Bersukacitalah. Supaya apa? Supaya bapak kita ini nanti tetap sukacita di hadapan Tuhan. Jadi songon i ma taba ni sian hami pariban, torop so piga hita na marpariban adong di luar ni huta on, alai on ma do tingkina. Molo hubayangkon memang ndang habis dope ilu laengku, angka paribanku, inang baoku, ndang habis dope ilu. Baru pe na bulan onom i halak inang mangihut muse amang on, ndang habis dope. Alai pos rohanta. Hanya kepada Tuhan kita, supaya dikasih Tuhan kepada kita kesabaran. Songon hata ni umpasa ma sidohonon nami, santabi tu hulahula nami. Jang na inna urur ni jabu, ruma, ganjangan ma inna ulu ni sopo. Nunga ganjang i ma umur ni natuatuanta on. Ganjangan ma nian umur ni hita angka na umposo. Ima tutu. Songon i ma sian hami paribanmuna na ro sian luar ni huta on. Gabe ma jala horas. Liat ate. Santingki on di parsaurmatuaon ni bapatua on. Alani, parmusik nami. Asa huliathon hami jolo saliat laos huhut annon pasahathon panumpahion sian hami. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Asa huliati hami situatua nami on. Ia. Rohanami, bona hasuhuton dongan tubu marga Buang Manalu. Raja ni dongan tubu nang songon i di hamuna saluhutna raja ni amangborunami, namborunami. Di partingkian on di haroromuna mandapothon hami di bagasan dolok ni roha. Alai marhite angka di haroromuna las do roha ni badan uli nang partondionnami. Dipasahat hamu do hata pangapulion, lumobi ma di angka sibaenon di pangurupionmuna di parborhat ni orang tuanta on. Siala ni i di hamuna dongan tubunami dohot di hamuna raja ni amangborunami, namborunami saluhutna, ndang tarbalos hami angka pambahenanmuna i. Anggiat ma dipasupasu Tuhan tu joloan ni ari on di angka parsaoranta di hita angka na marhahamaranggi nang songon i angka na marhulahula boru. Di sipatupaonmuna i, nang hujalo marhite ringgit sitio soara, dohononnami ma antong songon pandohan na matua, asa bagot ma antong na marrobean, ma antong na marrobean. Las ma hami dongan tubumuna, hulahulamuna na manjalo pangurupionmuna i, tu lam gandana ma di hamuna singkap ni angka na mangalean. Emma tutu. Jadi di roha tarsongon on, bangkona do i di hita angka na marhahamaranggi. Apalagi di bagasan tingki on nian denggan do hita marsiuksiukan, padushon tahi marhite angka tortor i. I ma pangidoannami, asa ro hami mandapothon hamuna, dongan tubunami nang songon i angka borunami na laho mandabe hamuna. Gabe ma. Na hudok nangkin i do, pasahat hamu ma dua. Sada ma tu dongan tubunami Manalu, sada ma tu raja ni amangborunami. Mardalan ma muse dohot sitiotiona. Alai songon i ma di hamuna parsidolinami. Andorang so tasahat hita tu sahasahatanna i, marpangido gomos ma hami sian bona hasuhuton. Ala sasada do hita bapa di roha annon. Asa singkop ma hita dison, rade ma hita dison, marnatampak ma hita, saparjongjong ma hita. Saluhutna dongan tubunami dohot amangborunami manjalo di angka haroro ni hulahulanta on. Ate, pos ma roha disi. Gabe, gabe. Jadi marhite tortorhononmuna do pasahathon manang digora ma? Didok roha. Asa songon dia ma dos rohanta bapa? Hurasa asa tertib, ipasahat ma songon i. Ipasahat ma. Iya. Sada ma tu dongan tubunami jolo, amangboru. Iya, jalo paniaran, jalo, iya. Baru tu parkeleng on. Tu amangborunami, namborunami ma. Iya, pasahat jo, iya. Pasahat hamu sitio i. Sada tu dongan tubunami hulahulamuna. Jalo hamu paniaran ni Manalu i, iya. Ang di bagasan tingki on, ala na manjalo hamu hasahatan, baen damang gondang na hombar tusi. Asa tortorhon jambar on. Iya, tortorhon. Horas, horas. Tinahu ma inna tio, baen ma tu panuhatan, baen damang ma gondang sitio, las padomu damang ma tu gondang hasahatan. Baen damang ma. Parpunguan. Kulakulanami simumupus bapanami marga Nampun. Kulakulanami simumupus bapanami marga Nampun, kulakula Puang Benna, masuk ma ke partuanami, asa hujalo hami bagasan pangidoan tene. Gabe, tulang, gabe. Di na marsiala ni gokhonmuna, ro hami mandapothon hamuna. Dison huboan hami songon eme na olo marlundu. Anggiat ma antong 17 on marlundu ma panggabean, marlundu parhorasan di sude pinompar ni amangboru nami on. Gabe ma, tulang. Laos songon i nang parbue pir. Asa dohonon nami songon hata ni natuatua na mandok, asa pir ma antong pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna pinompar ni amangboru nami, lujuluju ma nang dalan ni pangomoan. I ma tutu, tulang. Jadi memang nangkaning, amangboru, sebenarna di partingkian on goron nami hian do i ma tulang mangihut, alai songon i ma jo partingkian haroa, ndang pola dapot huantusi hami manang marga dia tulang mangihut. Tung pe, ba sipargomgom ma tondi ni nasida. Gabe, tulang, gabe. Jadi na hudok disi, amangboru, di partingkian on. Tung pe songon i nangkaning, holan parbue pir manang eme na olo marlundu na boi hupasahat hami di partingkian on tu hamuna, amangboru nami marga Uang Manalu. Sidohonon nami tu hamuna, ba unang marsisaritan hita, marsipaturean ma hita, i do dihalomohon Tuhan i. Gabe, tulang, gabe, tulang. Ndang na so ra hami, amangboru. Gabe, tulangku. Molo amangboru nami on, sejak hutanda hami di huta on. Jala molo adong di angka ulaon nami, hami parna dipatarida do, dipatarida amangboru nami on do, bahwa bere ni na pinobus ni parna amangboru nami on. Nian hami, amangboru, ndang na so bertanggung jawab hami. Lapatanna manang songon dia hian pe na laos dipatupaon ni dongan tubu nami, boi hian do hami patupahon. Alai manat do, dedap do mulihan na bodari, hutangkasi do tu amangboru. Ro do dongan tubu nami, ningku tu amangboru. Alai ba songon i ma jo partingkian haroa, holan hami ma na di huta on. Jadi i pe, manang songon dia pe di haroro nami, ba las ma roha ni amangboru. Jadi, ditamba ni sidohonon nami di hamuna amangboru nami, di partuaon ni amangboru on, ala songon i ma jo di haroro nami. Memang na hubereng, molo tung asing pe angka adat, ba adat Pakpak, lapatanna adong do hea hubereng mardalan ulos saput. Alai molo tung pe na so, ndang mardalan ulos saput sian hami, na hampun ba. Naung sian dos ni rohanta di amangboru. Lias ate, hulahula nami. Jadi sidohonon nami di hamuna, lumobi manang di hamuna, di angka lae nami, iboto nami di partingkian on, di pinompar ni amangboru on. Di hamuna, alana molo amangboru nangkaning, amangboru on nunga huhatahon tu hamuna, jolma paradat, jala boi dohonon, sipamodai do on, sipamodai do. Jala ndang holan tu keluarga, ra mungkin di pemerintahan pe, nunga mantan kepala sekolah. Marumur ma amangboru on nangkaning 93 manang 97 taon. Jadi di siala ni di hamuna saluhutna, di pinompar ni amangboru nami on. Naeng ma nian, unang mago ibaen hamu jejak ni amangboru on. Alana adong hata ni na matua na mandok. Molo jolma, molo di tingki ngoluna, sian jolo do berengon hinaulina. Alai molo nga monding, sian pudi nama berengon hinaulina. Aha maksud disi? Na hudok disi di hamu saluhutna, lumobi di pinompar ni amangboru, sada ma rohamuna, na marhahamaranggi, nang na mariboto, nang tu angka ari na naeng ro. Boi ma nian diihuthon hamu songon jejak-jejak ni amangboru on di tingki ngoluna, i do nang siondolhon nami tu hamuna saluhutna, di angka lae nami saluhutna pinompar ni amangboru nami. Jadi tung pe songon hata na jempek na boi hupasahat hami di partingkian on, songon na mangapuli rohamuna, adong do saotik na siondolhon nami tu hamuna. Didok hata ni Timoteus 4, bindu 4 ayat 7. Nunga be hupasiding be paralo na denggan i, nunga hupaujung be parlojongki, ramot hubaen haporseaon i. Boasa pola huondolhon tu hamuna, memang i do molo di tingki ngolu ni amangboru on. Nunga sipamodai tu hamu gellengna, tu sude nga sitiruon di huta on. Jadi na roha, ba, siondolhon tu hamuna, ba, las ma rohanta, paniroi natuatua on, on ma siihutkononmuna. Tung songon i pe, songon hata na jempek, di na manosoi rohamuna, hamuna hasuhuton, lumobi na pareang boru nami on, ba pahusor-husor hamu ma di bagasan rohamuna. Jadi songon i ma jo songon hata sian hami. I pe molo adong manambai, sian hita, naung sada hata ma hita tu boru nami, pasahat hami partingkian. Adong na laho manambai? Boru. Naung sisada hata ma hita. Jadi songon i amangboru. Tung songon i pe cepet na boi pasahat hami. Las ma rohamuna, mauliate ma. Lias ate. Songon na hudok na bodari do tulangku. Ndang na jais hami martulang. Jujur ma hudokkon. Basa do Tuhan i marhahipason do saluhutna angka pupusmuna. Hami angka pargellengonmuna. Alai tung i ma ro partingkian dibaen Tuhan. Ndang na so hutopot hami dongan tubumuna, i ma puhun nami marga Naun. Tapi bagi ma na tingkina. Alai molo sian hami bona hasuhuton marga Boang Manalu, sada do hamu tulang na marhadongan tubu i. Manggonggom ma daging dohot tondi nasida. Parhitean ma pandohan ni tulang nangkiningan i. Asa sahat ma tutu tangiangmuna i tu hami angka pargellengonmuna on. Tibu tarapul roha nami tu joloan ni ari on marhite di haroromuna di bagasan tingki on. Mauliate ma tulang, molo taringot di angka adat nangkiningan i, sebetulna ta do i. Boha bahenon songon nangkiningan i. Molo marhitehon ulos songon on sebetulna ndang tarjalo hami di angka ruruk ni paradaton marhitehon adat Toba. Songon na binoanmuna eme na marlundu dohot boras pir. Alai nang pe songon i ala dos ni tahinta do i, dos ni rohanta, mangkorhon pasupasu ma i na sian Tuhan i di hita na marhulahula na marboru. Jadi tung songon dia pe rumang ni nangkin tulang sian dos ni rohanta do i nunga mangkatai do tu na sogotan. Jadi hujalo hami ma i di haroromuna tulang di bagasan las ni roha. I ma i marhite eme na marlundu, anggiat ma tu angka na mangihut di hami saluhut pomparan ni bapa nami on. Marlundulundu ma di hami pansarian dohot hasangapon. Dohot songon boras pir na binoanmuna. Songon pandohan na matua i ma tong dohonon nami asa pir na pongki bahulbahul ma i pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna pupus ni bapa, pupusmuna. Anak ampun hami angka pargellengonmuna marga Boang Manalu. Lujuluju ma nang dalan ni angka pangomoan. Emma tutu. Angka tulang di bagasan sadari on. Marhite las ni roha nami di haroromuna. Ro ma hami na laho manombonombo hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Ai tung songon dia pe na di haroro nami tulang, anggo situhuna, on do tohonanmuna. Hamu do sebetulna wujud daripada ulaon on. Ai tung songon dia pe na di haroro nami mandapothon hamuna. Pasahathon somba ni adat somba ni uhum, adong do hata na matua i na mandokkon. Ndang sundat pulung i anggo so sangkot jadi balia. Ndang sundat nian adat dohot uhum angka tulang, hulahula nami anak ampun, mella pe sibaginan nami na so sadia. Antong las ma rohamuna, hulahula nami marga anak ampun, ro ma hami anak borunta i laho pasahathon sembah ni adat, bagi ma nang sembah ni uhum nami marhitehon tata. Jadi parmusik nami. Jadi marsiaturan ma hita barisan, ala naeng ro ma pamoruonta laho manomba hita. Atur hamu barisanmuna, nantulang. Barisan. Taparangkat, tapajolo saotik, asa boi na di pudian on. Puang benna marga anak ampun, manang pe hulahula bolahan amak, bang ma lobeken gendang sembah-sembah i di. Jalo, jalo. Olo, olo, jalo marsuling. Manggora martagadi. Tanda ma tutu pansari hamuna, hamuna saluhutna angka amangboru nami, tung mansai denggan do dibaen hamu tu hami, marbunga-bunga tangan nami, dibaen hamuna songon hata na matua na mandok, asa di hutur na dangka-dangka, mangkadabu ebeng-ebeng, di na dipatortor hamu hami hula-hulamuna, dipabaen hamu angka hepeng anggiat ma antong di hamuna raja ni amangboru nami saluhutna, di pinompar ni amangboru nami on, tu angka ari na naeng ro, sai lam ditabaen Tuhanta ma di hamuna, di angka gabe na niula sinur papahanan, tu horasna ma hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Asa dohonon nami ma songon hata na matua na mandok, asa bagot na marhalto, dolok do i anggo na marrobean. Horas ma hami angka hula-hulamuna na manjalo, tu gandana ma di hamu dipasu-pasu Tuhan. Ima tutu. Ma hami raja ni amangboru. Mauliate ma tulang, ale adong na marhula-hula pandohonan. Manggomgom ma daging dohot tondimuna tu hami angka pargellengmuna on. Molo hami mandokkon sada do hamuna anak ampun i. Siala ni i adong hian adat laos sipatupaon nami. Molo di adat Toba didokkon on patakkon hula-hula. Alai molo mandahi hami anak boru ndene na Pakpak ngo hami, idokkon ma i mangari-ari tondi. Jala di pardalan ni on hula-hula nami, molo da sidua berngin, siempat berngin ma i bagasan pingkiran ndene, mi tengah bagas nami. Bagi ma molo jenjang adat daripada mangari-ari tondi. Alai las ma roha ni badanmuna, tangiangmuna ma paganjang hamu tu joloan ni ari on. Molo pe olo di pogu ni aman on, adopan nami, pasahaton nami, somba ni adat nami na marhitehon na mangari-ari tondi, sampang ma antong ndene partua nami. Nasib ndene ma i mardukakan hami marga Boang Manalu en. Jadi molo pe tung selesai i pogu ni alaman en, i bagasan ulaon paradaton ni bapa nami, mandahi kene hula-hula marga na ampun, sampang ma i tongon kene. Pake hami bagasan sodip asa mi joloan ni ari enda, huantusi hami pasangaphon kene hula-hula nami marga na ampun. Jadi sai ma pasahat ukur nami, balga ni ukur nami hula-hula nami. Renge di bagasan adat na mangari-ari tondi i di. Tung sadike sampang ma i tongon ndene hula-hula nami marga na ampun. Mauliate amangboru. Iya. Di tahu mual na tio baen tu anguhatan, baen damang sitio-tio na las padou ma tong tu hasahatan. Horas, horas, horas. Jadi bagidi ma mandahi kene hula-hula nami marga Sianturi. Molo siap pangidoan nami bapa, hula-hula nami, sandalan ma hita tong nangkin puang labe nami manang pe tulang rorobot marga Sinambela. I ma pangidoan nami asa huboto hami patupahon na hombar anon tulang. I ma pangidoan nami. Gabe hamuna pande nami. Gabe, gabe. Alana ro nama hula-hula nami mandapothon hami angka pargellengonna. Baen hamu ma jo gondang panomonoman i. Gabe tulang. Hami angka tulangmu, hulahulam marga Sianturi, na adong di Kabupaten Dairi on, bahkan di Sumatera Utara. Nunga ro mandapothon hamu amangboru nami marga Buang Manalu, i ma di naung matua dolok manang jumolo marujung lae nami, tangkas huida hami dison. Gabe tulang. Alani, raja ni amangboru, sungkunon nami do hamu. Alana boasa pola sungkunon nami hamu? Ala songon na somal, jala songon ahu sandiri ma jo selaku hulahula, parroha ahu mulai sian na sogot, ndang adong dibaen hamu patupahon, nangkan di Toba bera, antar songon i do, antar dipatupa do riwayat hidup, manang na piga angka pahompuna, piga ondokondokna. Gabe. Antar dipatupa do na songon i. Alai songon na tarpaima hami sian na sogot, amangboru, ndang adong dibaen hamu manang na so apala masa do di hamu marga Buang Manalu na songon i, ndang apala huboto hami. Alai namun songon i, molo tung so masa pe, ba, i ma haroa partingkian i. Jadi, i ma raja ni amangboru. Sungkunon nami do hamu, songon dia ma gombaran manang pandohanmuna, boaboa ni na uli, boaboa ni na denggan di parjumpanganta apala di ombas on. Manang jujur ngolu ni natuatua nami on. Naung sada do tahi nami nangkin, molo di adat Pakpak, jolo simpul do ninna ulaon asa dibancahon jujur ngolu. Alai nangkin mangido ahu tu dongan tubu nami marga Buang Manalu. Molo pe annon simpul hamu masuk jala nunga hita marsipanganon, disi ma annon hujahahon hami jujur ngolu ni natua naung jumolo marujung. Songon i ma jo pandohan sian hami. Mauliate ma raja ni amangboru. Nunga tampak hami marga Sianturi hulahulamuna. Gabe tulang. Huboan hami do nang dohot boru nami, bere nami, ibebere nami nang angka paribanmu saluhutna. I ma. Gabe tulang. Marhite ulaonta sadari on, naung matua dolok lae nami Ompung Cindi Buang Manalu. Amangboru. Gabe tulang. Na parjolo di haroro nami dison, nangkin nunga hupasahat hami, molo pe songon dia sibolonbolonna parbue pir, sipir ma tondi di hamuna keluarga Buang Manalu, na boi hupasahat hami, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Gabe tulang. Jala dohonon nami ma songon hata ni saut-sautan ni na matua, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, sai huhut ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Dohot eme na marlundu huboan hami do tong, i ma dalan nami laho pasingothon hamu manang mangapuli hamu marhite naung matua dolok amangboru nami, lae nami dison. Alani pangidoan nami, martangiang do hami tu Amanta Debata, asa marlundu tongtong di hamuna panggabean parhorasan dohot angka bisuk tu angka ariari na mangihut on. Gabe tulang. Songon i ma jolo songon hasahatan ni parbue pir dohot eme na marlundu. Gabe tulang. Las ma rohamuna manjalo, las ma roha ni tondimuna. Songon i ma sahat ni hata nami. Mauliate tulang. Nga sada hata pe hami dohot tulangta. Ai sisada tulang do hita tu marga Sinambela Buang Manalu. Gabe. Jadi i ma ra. Jadi na mangihut ma raja ni amangboru. Gabe tulang. Hombar naung tasepakati, ala adong do sipatupahon nami annon angka ulos paniari tu hamuna raja ni amangboru nami. Olo tulang. Ala kesepakatanta ulos tutup batang. Jumolo do baenon nami manang songon dia ma raja ni amangboru, sungkun nami do hamu. Mauliate ma tulang, nangkin mangkatai hami tonga ni bagas ni tulang. Molo taringot tusi do ndang pala ningku do nangkaning tulang. Anggo, alana adong do sian pargellengon nami na mambaen ulos tutup batang na kadua, adat Pakpak do na taulahon on tulang da. I do ujud ni ulaon. I do. Anda na naung saur matua ni on, na pinobus ni tondi nami on. Ba, mansai las roha nami mandapothon hamu, dalan nami mangapuli hamu, ala huboto hami marsak do hamu, manang siapulan do hamu marhite parborhat ni natuatuanta on. Alani marhite hata nami dohot marhite sipasahaton nami tu hamu, dalan nami do i, dalan ni Tuhanta do i mamasumasu hamu, asa dapot angka na niluluanmuna tu angka tingki naeng ro, jumpang angka na tinalahanmuna. Gabe, Tulang. Alani pasahaton nami ma ulos paniari tu hamu sude pinompar ni lae nami dison. Olo, Tulang. Toropna, godangna. 35 ma, raja ni amangboru, jala huboto hami do sude angka goargoar ni on, pinompar ni lae nami on. Gabe, jadi, Tulang. Oh, jadi ma. Asa bersiap-siap kian. Songon nidok na matua ma dohonon nami tu hamuna bere nami. Pahompu saluhutna dung sae on. Andor hadungka ma tanggo bali lombu, saur ma hamu matua, huhut togutoguon ni pahompu. Emma tutu, inna hamu tong. I do ah. Baen ma, baen. Siap-siap pahompu sude. Pahompu ni bapanta on, orang tuanta on dison sude. Pahompu sian anak dohot sian boru. Iya. Kembali mo ke tempat masing-masing. Pahompu nami sude. Ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di pudian ni amangboru nami. Asa pinantikhon hujur ma tu julu ni tapian. Manang dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Dua inna naeng ro nangkaning, dilompit ma inna. Adong nangkin, dohonon nami ma tu hamuna saluhutna keluarga besar Boang Manalu. Tubu ma hariara di partungkoan ni huta, di pudian ni amangboru nami on. Gabe tutu. Di hamuna saluhutna, sai tubu ma anak na bisuk di tongatonga ni keluarga Boang Manalu dohot boru Sipudun Jambulan. Emma tutu. I do, jalang, jalang ulaulanta i. Daong. Ibotona. Baen hamu tuson, amangboru. Na mardongan tubu. Jolo ho. Baen tu ma, inang. Sada sorpi ma inna, sorpi sada. Sada. Oke, lias ate, hulahula nami. Jadi pasahat ma tu pahompu panggoaran i ma nangkaning. Tondimuna, digomgom tondi nami ma hamu saluhutna angka na pinupus ni tondi nami. Songon i ma antong parmusik nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Asa hupasahat hami ulos tu pahompu panggoaran ni Ompung Cindi Boang Manalu. Baen ma gondang na hombar tusi. sian hulahula parsiat, hulahula ni bapak si Enni. Mana si Caca? Mama. Jadi songon i ma raja ni amangboru. Gabe tulang, gabe. Na lu, ala adong ulos holong raja ni amangboru. Ba, somal do hubaen hami songon i di hutanta on, huta Pandan on. Alai hasahatanna sada ma, manang na piga pe hita ate, dos ma rohanta. Manang na halak i do, hamu ma hupangido hami ma tu amangboru, tu ise ma pasahatonnami. Mauliate ma di hamuna tulangnami marga Sianturi. Sangapnami ma tu hamu tulang. Ndang na gabe mangorui sangapmuna marhitehon niat ni rohamuna pasahathon tangiangmuna marhite ulos na ganjang sitorop rambu. Alai adong do hata ni tonggo rajanta na mundari, molo ulos holong ndang hea hujalo hami, na hami do tulang. Jadi marsantabi ma hami di hamuna tulangnami Sianturi. Nga sesuai tu pangkataion na mundari tulang i, molo ulos holong ndang adong mardalan. Tong mauliate ma raja ni amangboru. Hombar tusi asa pasahat hami ulos holong tu pahompunami. Dos ma rohanta. Di hita na adong buka rohanta pasahathon ulos tu pahompunta, ro ma hita. Baen ma musiknami na hombar tusi. Mauliate ma tutu ala nunga simpul hera tulang nami Sianturi di na mangulosi i ma hera abang nami dohot iboto nami saluhutna pinompar ni bapatua on na monding on. Jadi toho ma tutu songon hami sian boru, bere, ibebere sian tulang nami Sianturi, pungu do hami songon rimpana sude luhut. Jadi rap na marsitaonon do hami saluhutna, sitaonon do hita, i ma parmonding ni bapatua on. Sai anggiat ma tutu tataruhon annon bapatua on tu ingananna, sai didongani Tuhanta ma bapatua on di ingananna, di tangan siamunna. Songon i ma jolo hata saotik di hamu di angka anggi niba, manang na angka abang niba, pariban niba. Ba ise dope hira-hira sai pasahat. Hami do dison amang namboru sian keluarga besar Ompung Ruth Medan dari halak namboru. Jadi unang palalu adong do catatanna, holan i do. Otik so sadia pe on, sai godang ma pinasuna. I ma hata sian hami boru, bere, ibebere na adong di luat Pandan on nang pe dohot saluar. Mauliate. Dua nami ma na hami tu abang nami dohot iboto nami. Ba baen hamu ma jolo na partusi. Songon i ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna na pungu di bagasan tingki on. Di hamu keluarga ni amangboru on, angka iboto nami, lae nami, ro do hami di bagasan tingki on, i ma diala parmonding ni amangboru on, na tandana turut berdukacita do hami tongtong di bagasan keluarga. Gabe tulang. Jadi songon i ma sidohonon nami tu hamuna angka ito, lae, molo tingki on, molo hamu saluhutna terpaksa anggo habot ni roha dohot jut ni roha ingkon adong, ingkon wajib, i wajib do anggo pardagingon. Alai mungkin usaha nga dibaen hamu be mandophon amangboru on. Sian dia piga dalan nga diboan hamu usahamuna tanda holongmuna tu amangboru on. Jadi sidohonon nami disi, asi ma roha ni Tuhan, ditambai ma do pasupasu marhite asi ni holong rohana. Adong sidohononku tu hamuna na tarsurat di Psalmen 37 ayat 5, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana asa Ibana paturehon. Alana setiap ulaon, ulaon sisongon on, molo daging do tasakhon, memang ndang tolap, kurang do. Alana masalah na Hudok disi, ingkon adong do na hurang, baik di parrohaon, di dia na masa mannongon di pudi ni amangboru on. Alai pos roha nami di hamuna pinompar ni amangboru on. Molo Debata do dibaen hamu donganmuna, aha pe annon tuntas ma on di mulai tingki on annon sahat tu na paujungkon, baik pe di pudi ni amangboru on, alana di pudi ni amangboru on naeng harapanna tu hamuna angka gellengna, ingkon dos do rohamuna marsogot di pudian ibana. I ma harapan ni anggo amangboru tu gellengna. Ingat pasti. Mauliate ma amangboru. Sesuai do tahatai dohot tonggo raja na bodari. Ulos tolu. Tolu tulang, tolu. Jadi hami mandokkon sada ma i tu anak, sada tu boru, parsagongan ma i pudi anak dohot boru nona, asa gabe ada tolu pangkataion tadang i. Gabe, gabe tulang. Hamu ma langsung hamuna. Jadi hami bilang apa yang ulos on. Horas, horas. Sahat, nunga sahat be tulang. Jadi, boha dope, adong pe sangkap hata dope, songon nami tu hamuna. Nunga singkop be tulang. Sian hami nama ka? Oh. Jadi mauliate do tutu dohonon nami di hamuna saluhutna hulahula nami. Hulahula Sianturi nang angka uduran nang tulang rorobot nami Sinambela. Mamereng di angka haroromuna angka tulang, mansai biar situtu do roha nami. Boras sabur-saburan ninna di atas ni pinggan pasu. Hulahula na burju do tutu hamu na girgir mamasumasu. Tangkas do huida hami angka tulang sian silua ni tanganmuna. Diboan hamu do tong boras pir. Asa sahat ma tong songon hatamuna i tulang, pir ma tong pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma saluhutna tondi nami angka pargellengonmuna on, lujuluju nang dalan ni pansamotan. Jala tangkas do tulang tongtong hubereng hami diboan hamuna eme na olo lundu. Asa sahat ma tong songon hata ni natuatua. Asa eme sitambatua ma parindahan sipaelohon. Asa Debata do tong silehon tua, horas hita luhut diparorot. Emma tutu. Jala na udut tusi angka tulang, diboan hamu do ulos na ganjang sitorop rambu. Mangulosi badan, badan nami. Marhitehon di angka tangiangmuna mangulosi tondi nami. Hami pe tong, sahat ma tong songon hata ni ulos i di hami pomparan ni damang on. Asa ganjang ma tong barita gabe, ganjang barita horas begeonmuna sian hami pomparan ni natuatua tu joloan ni ari on. Jadi na udut tusi angka raja nami, raja ni hulahula. Tama do hami ro mandapothon hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Ndang ala ni godang ni sibahenon nami angka raja nami. Palias i. Molo pe holan jarijari 10 hami ro mandapothon hamuna unduk nang simanjujung. Tamba ni sibahenon nami na so sadia. Las ma roha ni raja i, las ma nang tondi ni raja i. Asa ndang sundat inna pudung nang so sangkot i gabe palia. Nang sundat i gabe somba ni uhum nami nang sibahenon ni tangan nami na so sadia. On pe raja nami, mangarade ma angka raja i asa ro hami mandapothon hamuna saluhutna. Mangarade hami raja ni amangboru. Asa ro ma hami mandapothon raja ni hulahula nami naeng marsomba hami di partingkian on. Baen hamu ma jo amang hombar tusi. Gabe tulang. Songon i di hamuna, boru nami, boan hamu jambar na hombar son. Yo. Yoi, pada. Siu, siu. Siu, pada. Hula-hula kita. Asa marsihatorangan hita angka nantulang. Di angka ari naung salpu, di ujung ngolu ni dainang nami, tapatupa do parasahat i ulaan adat Pakpak, imo mangari-ari tondi. Na paduahon, pada dasarna nian di ulaon ni bapa nami, anak ambun punya do nian tohonan i. Alai nga dos ni tahi na sohotan, holan hami sangap sian hulahula marga Naambun, tong ma dipatupa hami ulaon molo di adat Toba na ulaon didokkon sadari. Alai molo di hami adat Pakpak, sebetulna ndang tarulahon molo ulaon adat sadari do. Ingkon manang na sidua borngin, manang na siopat borngin, tarsongon i do tong di haroro ni hulahula. Jadi on pe di hamu nantulang nami marga Sianturi. Tung songon dia pe rumang ni, molo pe tung sai di pogu ni alaman on, taringot adat ari-ari ni bapa nami, mardophon hamu na somba nami tu marga Sianturi, uli ma nang partuturan ni angka nantulang da, nga dipasahat iboto nami nangkaning di bagasan amplop i. Otik so pala hata ni tulang, nantulang, godang so pala pujion. Molo pe tung songon i, na boi tarpasahat hami adat ni bapa nami on parpudi sian hamu hulahula nami, tulang nami marga Sianturi, Debata ma tong manggohi pasupasuna tu angka ari na mangihut on. Tarsongon i ma tambana saotik tulang taringot di angka rurut ni paradaton i. Di roha hasasatan ni ma jalo tulang. Tong raja ni amangboru, sahat ma angka na uli, sahat ma na denggan, songon nidok ni umpasa. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Di hamuna saluhutna pinompar ni raja ni amangboru nami. Gabe tulang. Sahat ma leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas. Parmusik nami. Gabe, gabe tulang, gabe. Sahat ma hasahatan na i dohot sitio-tiona i. hasuhuton do hita sisada hulahula. Ro hami dison, i ma keluarga besar Nadeak dohot nion pabereonmuna Wahyu Sagala dohot Fitner Sinaga. Ro hami dison pomparan ni Ompu Tuan Binur, malango Saing Simarmata Nadeak Raja, mandok turut berdukacita di haborhat ni amang na tahaholongi on. Ndang dia na boi hatahonnami di hamu raja i hulahula, tung adong pe na boi sibaenonnami songon tandana krans bunga na turut hami berdukacita. Las ma rohamu rajanami marga Ubang Manalu margana dohot keluarga. I ma jo hata parjolo, i pe ipasahat ma jo tu bapatua. Mauliate amangboru. I ma nga tor niantusan. Berarti hamu nuaeng utusan ni amang Bitner Sinaga dohot Wahyu Sagala na naeng calon bupati Kabupaten Dairi. Mauliate, au yakin do au Pandan on sude mamillit, alai baen on MOU. Alana dalan on nuaeng terpencil do Pandan on nuaeng. Molo boi do dibangun on sahat on tu sude aspal dohot on, yakin do au par-Pandan on mamillit hamu. Pesangkon pasahathon hamu. Baen MOU, boti ma. Adong dope tahaton di tulang. Jadi mauliate ma di hamu amangborunami na ro nangkin perwakilan sian calon bupati dohot wakil bupati Kabupaten Dairi, Fitner Sinaga dohot Wahyu Sagala. Hami pe las do roha di angka amangboru di haroromuna di partingkian on. Songon pandokmuna i nangkin na turut dohot berdukacita, i ma di siala parmonding ni natuatua holongi hami on, na tahaholongi on. Jala di partingkian on tutu diboan hamu do songon ganti krans bunga manang ganti ni ilu manetek. Sidohononnami antong ndang tarbalos nami angka raja ni amangboru. Tuhanta Debata na manggohi pasuasuna di hamu amangborunami, tarlumobi ma di calon bupati dohot wakil bupati nangkin. Sai Tuhanta ma tongtong na mangalehon gogo di nasida. Jadi mauliate ma. Jadi i ma tutu, mauliate ma dipasahat hami, holan on do dohononnami. Songon di hami mandok, santabi di hamu raja i hulahula, ndang na mamodai. Timbo inna tiang ni ruma, tumimboan ma tiang ni sopo. Nga timbo umur ni nion among na tahaholongi on, nung parjolo manopot Tuhanna. Sai tumimbo ma hamu angka pomparanna umurna. Emma tutu. Pangidoanta di bulan nari. Mauliate ma, horas ma di hita, mejuah-juah, njuah-juah. Jadi i pe amang paruar pargonsi, asa ro hami manomba hulahulanami, baen hamu ma amang gondangna disi. Mauliate. Sai pasian Tuhan Jesus, bege panuktukna i. Sai pasian Tuhan Jesus, jangkon i tu rohami. Nunga tingki parasian, so tung jolo salpu i. Hariburon na di tano. Horas. Jadi songon i ma di hamuna natuatua nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna.